Nos skol, Abraham de Veerschool, tur aña práktikamente ta bai afó. Nos ta eigenlijk e promé mavo ku a logra bai ku nos muchanan afó desde 2013. Pero ya, manera ora COVID a bin, el a stòp. Anto nos a kuminsá bèk aña pasá, anto e aña aki atrobe. Anto nos ta spera ku fabor di Dios ku nos por bai tur aña afó ku nos muchanan di klas dri. Anto e bunita di e biahe i eksperensia aki ta ku e muchanan tin algun di nan ku nunka no a yega biaha òf nan mayornan nunka no a yega biaha i nan mester a saka pasport en numa ròp i pa nan tin un eksperensia inolvidabel den eksterior. Den eksterior manera bo ta sa nan vishon ta bai habri pa mundo, nan ta bai bishita diferente lugarnan interesante di kual nan por siña hopi i tambe rekreá. Esei ta e intenshon pa asina e derde klas por bond ku otro. Lastimosamente no tur por bai pasobra manera boso sa nos no tin un instansia ku ta finansiá nos. Esaki ta puro e esfuerso eigenlijk di mayornan, di e studiante mes i di e dosentenan ku a organisá esaki i e tim di Abraham de Veerschool. I esaki ta hasi posibel ku apesar di tur sirkunstansia e muchanan aki por Bai i wak algo nobo i ya engrandesé nan vishon manera e t-shirt a bisa Learning Beyond Borders. Na e biahe aki ta partisipá tres dosente i diesinku alumno i ya nos tabata kier tin mas alumno pero ta esaki ta lokual por a bai te awor aki. Ora nos a kuminsá na 2013 e un di boso trahadónan ku un di boso koleganan tambe ta su eksperensia di bai ku skol ya el a yega biaha hopi pero un di su eksperensianan tambe tabata e biahe aki pa afó ku mavo dus pero ya e tabata studiante hopi tempu pasá ku ta Brian Coleman. Bai un science center kaminda nan ta bai wak kosnan museo di science pero tambe interactief dus nan ta bai dun mee den diferente kos ku tin te maken ku siensia. Nos ta bai ku nan Wonderworks tambe ku ta algo di science kaminda tambe bo ta siña basta di siensia. Nos ta bai bishita UCF ku ta University of Central Florida. Bo sa ku awendia hopi mucha ta preferá bai Merka kompará ku Hulanda dus pa esunnan ku ta interesá pa bai Merka ya nan tin un insight di kiko ta universiteit ayanan. Nos tin tambe un seaquarium ku nos ta bai ku nan. Nos ta bai un wax museum. Nos ta hiba nan Universal Studio, tin un dia dus di fun, dus Universal Studio. E Chocolate Factory, juist, e Chocolate Factory unda nan ta bai siña e e geschiedenis, dus e historia di chukulati, fei unda el a bin, kon e ta wòrdu traha, ken tabata us'é antes i te unda. Kon e ta awo ku bo sa tur hende por us'é? Nos ta bai keda na un kas na Kissimmee ku ta un kas di dies kamber, ocho baño, kas basta grandi ku un pool tambe. Banda di esei nan ta bai siña tambe den e kas kon pa traha huntu, traha breakfast mainta. Ruim op nan kamernan etc. Dus banda di e kosnan ku nos hasi pafó tambe nan ta siña hopi den e kas kon pa eigenlijk e omgang ku otro tambe den e kas ku tambe ta un parti hopi importante pa nos ya pa nan siña kon pa anda ku otro i kon pa ya traha breakfast nan ta bai traha breakfast mainta tur dia tin un grupo ku ta traha breakfast tin un grupo ku ta ruim op ya ku ta hasi limpi anto ya esei tambe nan ta bai siña actually den e kas. Mi ta sinti ku anos komo Abraham de Veer, e studentenan, nos ta bai ta hopi kontento di bai Merka pa eksperensiá algo nobo anto edukashonal. Bai have fun anto nos ta bai siña algo nobo, kiko ta parti di Merka anto kiko anan tin ku anos no tin. Promé biaha bo ta hasiendo un biaha eskolar asina? Sí. Esaki ta mi prome biaha ta biahando ku mi classmatenan, so e ta un experiencia nobo biahando ku grupo y di e biahe aki mi ta expect mane pa siña cosnan nobo, crea memorianan bo sa dushi anto cosnan asina. Prome biaha ku skol e lo ta mi ta haña ke lo ta fun paso ya mi tin muchanan di mi klas ku mi ta bon kuné mi amiganan mi friends ke men mi ta haña lo ta fun. Awo ki bo ta expect di siña di e biahe aki? Wel, hopi kos nobo, si ta sigur. Anto ya, djis pasa un dia dushi, pas un siman.